Sumangkat, ha? Ay, hindi ko mabalik. That's your second personal foul. First team foul. Aso, aso. Substitution. Score, 30-59, 1 point lead by Guy Lopez. 3 point lead by Guy Lopez. Okay, keeping the 1 point lead, Barangay Malias. 10 seconds to shoot. Five. 8.8. Sir. 8.8, Barangay Palias. Ha? Kay. 46-47. 8.8, Barangay Palias. Nakakalaba. 10 to shoot. Hindi mo na sa sindra, ya, dati mawag. Substitution. Blind, blind, blind ako, blind. Ano, tawagan ko. Alamang, boss, alamang. Time remaining, 1 minute and 11 seconds. Gawin natin, no? Uli, uli, uli! Time remaining, 34 seconds. Umanimal. Bakit imawa? Susugod talaga. 30 seconds. Tayo, tayo. 25 seconds. Sabay. Shot clock, 9. Shot clock, 9 seconds. Time remaining, 18 seconds. 10 seconds. 5. 3 seconds. 3. 3 seconds. 1 Ay, sulo to kuno, ay, ay. Ay, sulo, ay, ay. Sulo. Score 59-54. Official foul, jersey number 11. That's our first personal foul. First personal foul. Excessive complaint. Review, review, review. Substitution. Kalma la! Kalma la, idol! Wala, ito mo lang. Bumo ya animal. That's a second personal foul. Score, 68, 71. Pinatay ang lima. May lead, Barangay Palias. 71. Substitution. 4 minutes and 30 seconds. Open na, di man ay shoot. Open. 5 minutos. 2 minutos. Abram! Sintas mo, tampol! Paano pa ulit? Sige lang, umong! Bangan mo, bangan. 3 minutes and 39 seconds. Score, 70-71. That's a second personal foul. Nice pass, nice pass. Barangay Palias. Score! 17, 1 point lead. Barangay Baybay Lopez. Last 2 minutes and 7 seconds. 74, 73. Uli.